Jangan duduk doang apa? Mantap. Hujannya kagak. Mantap. Jangan duduk-duduk doang, jajannya enggak. Tenang Bang Rodi. Ntar tim sukses caleg saya mau dateng mau traktir. Yaudah deh, gue mesen mie sama lu, telur 5. Buset, ngambul lo mana? Udah, gue bikinin. Tim saya lagi pada kumpul tuh. Oh, itu tim kamu? Iya, ibu-ibu. Oh, kalau ibu-ibu mah pintar cari suara. Oh iya. Ya udah, ayo kita ke situ. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenalin nih ibu-ibu, Pak Caleg dari Partai Celepuk yang bakalan kita usung. Bang, emang nggak ada lagi apa nama partai yang bagusan? Daripada belekok, mendingan celepuk ibu-ibu. Celepuk. Ibu-ibu, Pak Caleg mau kasih wejangan nih. Tolong didengerin ya, sama dilaksanain. Silakan Pak Caleg. Begini ibu-ibu, di dalam berdemokrasi tidak ada yang lurus, tidak ada yang jujur. Kita harus punya strategi ibu-ibu. Misalkan formasi 352, 442. Bos, kayak main bola bos. Ya begitulah, kita harus pakai segala cara. Pinter juga Pak Caleg. Siapa dulu? Caleg celepuk. Ibu-ibu sudah mengerti kan? Tenang Pak Caleg, ibu-ibu sini mah udah biasa jadi tim ses. Insya Allah suara mah daerah sini keraup semua. Tenang Pak Caleg, saya cariin ntar suara yang banyak. Pokoknya orang sini pada nyolok Pak Caleg semuanya. Oh begitu Bu. Oh, ya udah, bagus bagus. Ya, coba baris ini Bu. Baris ibu-ibu. Nah, nih buat ibu. Makasih ya Pak Caleg. Iya, Makasih ya. sama-sama. Ibu belanja dah tuh. Iya, iya sama-sama ibu. Ya udah Pak Ari, saya pamit dulu. Saya pulang duluan ya. Siap Pak Caleg. Mobil saya kedinginan ya. Hati-hati jalan ya. Iya, assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam. Sialan, orang dibagi amplop, gua nggak kebagian. Red, bikin kopi Red. Kopi apaan? Hitam. Yaudah tungguin. Biar lu, Bil. Iya, John. Dari mana lu? Ah, gua habis keluyuran baik, Bil. Sekarang lu gue denger jadi tim sukses caleg lu. Iya. Lu mau jadi anggota tim ses gua? Ah, gua mah yang lama gitu-gituan segan gua mah. Dibang capek doang, makan duit nggak seberapa. Kita capek sebelum sono sini sono. Hah, gua mah yang gitu-gitu segan dah. Nih, pernah gua ngasih caleg waktu itu. Tahun dulu nih, gue jembatin. Tinggal apa? Udah dapat banyak, kagak diurusin loh. Disiram juga kagak. Alah. Gua ada tanya-tanya melulu, mana Jun, ah, muin-muin gua doang dah, nih pokoknya lu yang gitu mah, makanya gua males. Caleg gua mah beda John, orang kaya ini. Lu tahu gak tadi ibu-ibu kebagian amplop semua, tim ses gua itu. Buset, yang bener loh, mantep juga caleg lo. Caleg gua, aduh, gua pengen meeting dulu John ah. Yaudah sono. Cuma Bil, biar kata caleg lu mantep juga nggak bakalan gitu gitu gue ikutin lagi, kapok gua. Red, ini gua Red. Seget ah, kemarin aja gua belum bayar. Bujuk buset, emang utang gua berapa duit sih? Ya banyak John, 200.000. 200.000, lah gede juga udah utang gua. Lu minta doang kalau kesini, nggak pernah bayar. Udah, tenang baik lu, ntar sharing bayar. Ya udah ntar lu omongin sama dia. Udah, lu nggak usah ngomong, tenang baik lu. Ama amat lu kencing. Iya John, gua lagi anyang-anyangan ini. Kayaknya gue kurang air putih deh, John. Lu salah, air putih lu minum. Air daun kaca beling. Kalau enggak kaca nako. Baik deh, John. Kalau air daun kaca beling mah, insya Allah, Ri, sembuh lu. Kalau kaca nako? Dobrak bibir lu. Salah. Ri, bayarin gue ya. Tenang, John, gue bayarin. Tuh, Red, lu denger kan Sari mau bayarin? Ya, emang lu mau masjid? Ini, gua ada urusan, Ri, ya. Ya udah, gua jalan dulu ya. Ya udah, Red, hitung berapa semua? 300. 300? Banyak bener, Red. Tadi ibu-ibu 97.000, lu 3.000, di Jono utangnya 200. Buset, kalau ibu-ibu mah bisa gua terima, Red. Nah, kalau si Jono, gua pikir bayarin dia minum doang. Ternyata utangnya si Jono, gua juga yang bayar. Tadi kan lu udah oke katanya mau bayarin dia. Iya juga sih, Red. Apes gua. Caleg kagak ngasih duit ke gua. Sekarang bayarin utangnya si Jono juga lagi. Aduh. Action. Rodi, gue mesin mie. Saya cari marsida kok. Tenang Pak Caleg, ibu-ibu sini mah. Apa? Action. Air, gue inget. Kalau air daun kaca beling mah, Bil, insya Allah sembuh, Bil. Kalau kaca nako? Dobrak bibir lu. Siapa? Ya, Bil, bayarin gua tuh ya. Apes gua. Caleg kagak gua. Aduh. Saya cariin ntar suara yang banyak. Pokoknya orang sini pada nyolok caleg semuanya gitu.